Já, komum daginn og verið hjartanlega velkomin í Gjallarhornið, þar sem við tökum púlsinn á málunum líðandi stundar. Ég heiti Magnús Benediktsson og með mér sesti Birta Karin Tryggvadóttir, við erum bæði stjórnarmenn í Heimdalli. Viðmælandur okkar þessu sinni er Brynjar Níelsson. Vertu velkomin, Brynjar. Takk fyrir að bjóða mér. Já, takk fyrir að koma. Efni þáttarins er sem sagt nýja stjórnarskráin og Brynjar, ég spyrði þá bara hvað er eiginlega stjórnarskrá? Geturðu sagt svona okkur hlustundum hvað stjórnarskrá er og hvað tilgangi hún á að þjóna? Já, sko, stjórnarskrá er auðvitað fyrst og fremst hugsuð eða er auðvitað plagg utan stjórnskipan hvers ríkis. Þarna er verið, þetta er oft kallað bara stjórnskipunarlög. Það er verið að hérna kerfi sjálft, þetta er utan kerfi. Eru við til dæmis með þingræði fyrirkomulag, kosningarnar, þingið, forsetan, framkvæmdarvald og dómstóluna. Þetta er það sem er svona þrígreiningi ríkisvaldsins og þetta er reglur hvernig við háttum okkar kerfi. Til viðbótar í stjórnarskrám er gjarnan það að ákveðin vernd borgaranna, það sem takmarkað stjórnvöld eða yfirvöldin, vernd okkar fyrir raunverulega yfirvöldum. Það er það sem við köllum í daglegu tali, eða gerðum í daglegu tali, mannréttindi ákvæði. Það er að segja að þetta er eignarrétturinn, atvinnufrelsi, félagafrelsi og svo framvegis. Það er að segja það sem takmarkar ríkisvaldið hvað það getur gert gagnvart borgum. Þetta er stjórnarskrá. Síðan auðvitað gerist það að sumir hafa einhver aðra hugmyndir það og var mjög áberandi hér eftir hrun að það var einhver hugmyndur hefði það að í stjórnarskrá skuli vera bara einhvern svona pólitískt plagg. Einhver stefna, við viljum hafa svona samfélag og þá já, við setja þetta inn í stjórnarskrána sem menn auðvitað bara takast á í venjulegum kosningum, í venjulegri pólitík. Já, stjórnarskrá á ekki að vera eitthvað pólitísk skrá, þetta er náttúrulega bara... Nei, þetta er bara að getum við komið okkur saman eitthvað system, kjördæmi og hérna, kosningar og alþingi, framkvæmdarvald, dómsvald og svo framvegis. Þetta er stjórnarskrá. Það eru allar eins með hluta, þetta verður til og síðar hluta 19. aldar þegar menn er að koma á alvöru ríkisvald og þrígreiningin og tempra vald hverra greinar sig og þess vegna eru allar keimlíkar. Já, mikið talað þessi stjórnarskrá væri samin fyrir konungsríki og raunir margir eiginlega segja að svolega svona sé bara óbreytt frá 1870 eitthvað sem er náttúrulega veitum þrjú að sé bara ekki rétt þeir eru nú búin að breytin mjög oft eða ekki Jú, hún er ekkit gömul Nei, hún er ekki nema sko rúmlega 70 ára gömul og hérna henni hefur verið breytt talsvert svona, hún er þróast aðeins og nú eru hugmyndum að breyta kaflanum hlutverk og vald forsetans þannig að svona skýra það betur út því að það hefur komið þannig einhvern veginn í kostningum kring og forseta og jafnvel sitjandi forseta einhvern mismennti túlkun á því hvert í hlutverk hans og vald það þarf auðvitað að beinta lausa enda í því en hún hefur auðvitað breyst og var mikil breytingir á tíundu áratugum síðustu aldar þetta er lifandi plagga þýleitum til hún, það breytist Algjörlega, en það var eiginlega spurning sko hvað, því eins og við vitum öll hérna, það var líka mikil umræði með þessa nýju stjórnarskrá en þá langar mér svolítið að vita bara, hvað var eiginlega að þessari gömlu, hvað er svona þú ert náttúrulega sjálfur líka á því öruglega að það sé ekkert að þeirri gömlu, það er eitthvað sem vilt breyta í henni. Já, ég vil sko að sé aðeins frekar laga og skýra. Já, laga og skýra bara. Já. Nei, ég er ekki að fara að breyta þingræðinu, ég er ekki að fara að breyta hlutverki alþingis eða framkvæmdavaldsins, en það er engin samstæðu það hjá þjóðinni. Nei, þú ætlar ekki að fara að skrifa sjálfur plagg og leggja til þjóðatkvæða greiðslu? Nei, ég gæti skrifa plagg og það væri örugglega betra heldur sem menn kalla nýju stjórnarskrána, en svo gamla auðvitað, það þarf auðvitað, þetta er eins og bara með símæn, það þarf að updatea. Sönd, sko. En einhvern veginn var það í kjölfar hundsins að einhver hugmyndi margra og kannski tækifæri sem menn sáu þá, svona pólitískt tækifæri, að gjör breyta stjórnarskáni og stjórnskipan landsins.
og nota þetta tækifæri sem gafst til að koma sínu pólitísku svona markmiðum inn í stjórnarskrá. Ég auðvitað ekki þar. Þetta algjört bara grunnplagg og svo getur bara pólitíkinn vera að glíma mitt. Sko. En ekki svona megin hluti þessara nýju stjórnarskrá er svona það sama og varðið í gömlu? Þau tala í þessu myndbandi að sé þessu myndbandi frá stjórnarskrárfélaginu að sé 80% sem er óbreytt. Er það eitthvað rangfærslu? Já, það eru rangfærslu. Þeir kannski skýra það að það sé óbreytt, sko. Í raun og veru er í svo kvölu nýju stjórnarskrá sem er auðvitað ekki nýju mínum huga, þetta bara einhvern plagg, einhvern fólk samti og einu sumri. Að það er mjög vegið að þingræðisreglunni. Það er verið að breyta mjög miklu. En þeir kalla það að sé vera auka líðræði, sko. Ok, menn geti haft okkur á skoðun á því. En sko, vandamálin kringum svona, að hvernig þetta er gert. Sko, menn fara sem af okkur hérna, þjóðfund og svona okkur fólk og hvað segir fólk? Jú, það vill sjóratkvæðakvæðslu, meiri sjóratkvæðakvæðslu og meira líðræði. Það er ekkit útfært neitt meira. Svo komar hérna okkur einstaklingar sem bara með sínni baráttu og sínni hugmyndafræði, ekkit óvæðlegt við það, vilja koma því í stjórnarskrá. Og svo byrja bara þessi 25 einstaklingar að vila og díla. Ég fæ þetta inn og þá getur þú fengið þetta og ég á móti þessu og þá, hérna, en ef þú fær þetta, þá fæ ég þetta og svona gerist. Og sko, stjórnarskráin sem við búum við, hún bara gerir ráð fyrir allt úr þessu ferli við að endur nýja að breyta stjórnarskráinni. Og það er bara ráðgjönd að þingi gerir það. Meirlun gat gert það og samtidig það, hann gerði það ekki. Og síðan eru aðra kostningar og þá verður nýtt þing að samþykkja þessa nýju stjórnarskrá, hans verður tekur hún ekki gildi. Einmitt. Og þannig eru leikreglurnar og það á að vera erfitt að breyta stjórnarskrá. Það á ekki að vera eitthvað svona dægurmál eða tíðarandi sem hverju sinni sem sko, allt í bara gjörbreyti stjórnarskráni eins og menn reyndu að nýta tíðarandan eftir hrun til þess. Það er vondur tími. Já. Algjörlega. Og manni finnst svona líka til þess að höfu alþingi og lög og reglur sem að eru settar á alþingi til þess að endurspegla tíðarandan. Ég, nákvæmlega, stjórnarskrá er ekki svoleiðis plagg. Og nýjar stjórnarskrár koma auðvitað bara þegar bara eftir einhverja byltingar eða gjörbengið eitthvað einhverju samfélagi. Annars þróast það bara, stjórnar breytast í sköptum og þróast eðlilega. Algjörlega. Hitt er bara hættulegt. Já, eins og segja, þetta er náttúrulega svolítið gjörbreyting á stjórnarskrána þessi nýja ja, og fólk er að tala að þið eigi, sko, bendir svolítið mikið á þess að þjóðaratkvæði greiðslu sem átti sér stað, þar sem meiri hlutin samþykkti hana, sem tóku þátt í kostningunum. Já, nú er, það eru sem sagt margir að meina það að þið hafi bara síðan ekki að virði þessa þjóðaratkvæði greiðslu, því hafi bara raunin eins og þið hafi bara hentin í ruslið, en við vitum náttúrulega líka að ef þetta hefði verið alveg gild þjóðaratkvæði greiðslega sem sagt að hún hefði verið nýja stjórnarskrá þá náttúrulega hefði þið ekki geta það en þetta væntalega þá ekki svoleiðis þjóðaratkvæði greiðslega hvers konar atkvæði greiðslega var þetta í rauninni og var þetta í rauninni afgerandi meir hluti sem samþykkti? Nei, sko þjóðaratkvæði greiðslega var ekki um stjórnarskrána sem slíka. Nei. Og hérna, það var, þjóðargreisla var sérstaklega þekki fram og væri svona rákjavendin, ekki bindandi þegar allir sem þó var kosið Og síðan var, á grundvelli þessar stjórnarskrár kom frumvarp, ef maður ekki gleyma því, meirhluti lagði fram frumvarp, eða ríkisstjórn lagði fram frumvarp. Þau náðu ekki einu sinni innbyrði sín á milli. Samkomulagi það að afgreiða það frumvarp og samþykja þá stjórnarskrá sem var auðvitað ekki nákvæmlega eins og stjórnarráðsplaggið var. Þeir náðu því ekki og síðan var að koma kostningar og menn voru ekki að kjósa þetta plagg þá sko 2013. Nei. Bara fjarri lagi. Já. Og það var alveg ljóst mér við það, niðurstöðu þeirra kostningar að þessi stjórnarskrá var ekki í huga fólks. Bara fjarri lagi. En hvernig er það þá, þú veist, þessi þjóðaratkvæðagreiðsla hefur þá verið svolítið svona villanda þegar maður heyrir það sérstaklega á samfélagsmiðlum og þeir sem eru talsmenn þessar nýju stjórnarskrár, þau tala um að þetta hafi verið atkvæðagreiðsla um nýja stjórnarskrár.
var þetta þá bara illa framkvæmt eða það er bara auðvitað verið að blekkja það er ekki að nota neitt annað orð heldur það verið að blekkja fólk að við séum að hunsa einhvern þjóðarvilja þjóðarvilja stóð aldrei í þess átt þú sér það bæði á niðurstöðu bara á þeim sem kusu það var nú einn triði sem vildi ekki leggja neitt að þetta er grundvallar eins og sko. Hvað þá sem samfélgir til stjórnarskrá já þeim sem tóku þátt já sem þeim tóku þátt og svo var yfir helmingur tók ekki eins og þátt þannig sko ég ætla ekki sem þingmaður að segja að ég sé eitthvað bundin einhverju þjóðarvilja í þessu þetta segir mér ekkit þjóðarvilja bara ekki neitt Já, mætti áætla að vera ekki þá 30% þjóðarinnar sem samþykktu. Jú, þú gæti sagt, ef þú talar um þjóðarvilja, það sé alveg örugglega 30% sem hugsalega verið þjóðarvilja. Já, það er náttúrulega, versus 70%, það er ekki. Svo gerum, svo bara, við breytum ekki stjórnarskrá með þessum hætti, í mínum huga. Nei. Og það þarfst mikið til umræðu, þú færði ekki bara hérna, svona fólk og eitthvað fundi í Lögdalsöll, jú, það hefur hugmyndur og já, ekki líðræði og sömur vilja þjókirkjuna, aðrir ekki. Meirlutu vildi þjókirkjuna. Þjókirkja var ekki inn í frumvarpið stjórnlagaráðs. Nei. Þessi alltaf við vorum að fara eftir þessu fólki sagði, sko. Er það varða svoleiðis? Já, það var, manni finnst það svolítið skjóta skokku við. Já, bara vegna þess að margir í stjórnlagaráðinu voru bara móti því að hafa þjókirkju. Allt í lagi með það í sjálfsins. Þannig að menn halda að þetta verið endurspegla eitthvað þjóðarvilja. Þau voru bara endurspegla sínar hugmyndir sjálfar og dýluðu svo það sín á milli hver kemi hverju fram. Hvernig fóru þessi þjóðarfundur fram? Hvað voru valdnir? Voru ykkur slembri? Jó, svo veit maður ekki nákvæmlega hvernig þetta fer fram, hver hefur áhrif á hvað og hvernig, sko, allt kringum þetta var fólk sem vildi alltaf að fá nýja sjóknarska, sko. Já, já. Og þegar þetta var í gangi þá voru við 7 til 13 ára eða 11 ára já. Sem fólki sko, sem verið að höfða til núna þess að reyna að ruggla það að hér hafði bara við ykkur svik við þjóðina og við séum að hunsa ykkur þjóðarvilja bara að trúið mér þetta er ekki var neitt nýtt þjóðarvilji Nei, ég er að pæla var þetta svona alvarlega, var þetta tíkið svona alvarlega þegar þetta var í gangi var þetta alveg svona þú veist, ég veit ekki hvernig útskýrðu, svona stórt dæmi, þú veist, var þetta alveg það sem brann á mörgum? Þetta brann auðvitað á fullt af fólki, þar að segja, sko, þið kannski upplifað ekki, ég hef alltaf var fullorðið þetta já, gerist. Já, akkur. Og með sé orðin þó nokkuð fullorðið þetta gerist. Að, sko, þjóðin lendir auðvitað í áfalli. Já. Sko, það molnar alveg undan, sko, þar að segja, sko, allt í unu bara þúsundi fjölskylda sem bara einhvern veginn missa fótana. Þetta var risa mál og menn alltaf voru með síðan þessar baráttu fyrir nýju stjórnarskáin hafði nú verið bara einhver orsakavaldur í þessu hruni og svo framvegis menn notuðu þetta alls saman þannig hafði mjög skilja þetta fólk sko hérna, já, við viljum bara algjörlega nýtt samfélag þetta var svolítið svona byltingar kent ástand sko það ástand er löngu horfið sko og hérna og þannig að maður skilur alveg að þetta skuli hafa gerst alls saman og menn að farið hennar farveg og trúa því að eitthvað svona ný stjórnarskrá myndi í allt henni gera þetta bara samfélag miklu betra en eins og ég horfa á þess að stjórnarskrá og lesa hana þá heldur hún sér ekki til góðs og martaði þessu til skafa en menn hafa búið þetta misjafna skoðanir á því svo gengur En núna er þetta búið að vera svolítið í umræðinu núna þessi nýja stjórnarskrá og sérstaklega á samfélagsmiðlum þar sem ungt fólk og okkar aldri er að sjá þetta. Já. Af hverju heldur þetta sé að koma upp núna, svona löngu eftir? Þetta er bara hluti af pólitíkinni, þið sjá alveg hvaða hópar í pólitík eru að yrpa á þessu. Af hverju eru þessir pólitísku hópar? Af hverju sósjálistaflokkur Íslands aðal stuðningsmaður? Aldrei þessi ykkur tilviljanir? Nei, þetta er bara fólk í ákveðri pólitík. Og þess vegna það að berjast fyrir þessari stjórnarskrá. Þetta er ekki bara venjulega fólki Jóa og Gunna út í bæ. En heldur það að það muni hafa einhver áhrif á kosningarnar sem eru að koma? Ég veit það ekki. Ég meina að þú nærða ruggla allt ungvið í landinu og veist aldrei hvað áhrif það hefur. En ég veit að fólk jafna sér á þessu. Þetta kemur svona einhverjum bylgjum og hérna. Og ef fólk fer að skoða þetta sjálft og bera saman hlutina og fara yfir þetta, þá hefur engar áhyggjur af þessu. En fólk þarf að nenna því. Já, ég held að segja ekki mikið fólk að... Nei, það er ekki sem að... Nei, meina, samfélagi bara í dag, þetta er allt einhverju stuttur, auðfundu skilabóðum, sko, og hérna,
og menn mynda sér skoðan út á því gott og vel, það bara nýtt samfélag það bara eins og nútíminn kannski. Eitt vídeo á Bubba og maður bara alveg sammála því að maður bara að fá nýja stjórnarskrá hann selur mann eitt alveg já, ég meina, svo þetta, það ekki tilvörinu sé að fá eitthvað svona, eitthvað fyrirmyndi, þekkta fyrirmyndi þess að gagga þetta, það eitthvað tilvörinu en auðvitað veit Bubbi vinur minn ekki neitt eins ágættur hann er sko. En maður sé það líka, maður fagnar í alveg rosalega framtaki SÚS að stopna þessa síðu stjórnarskrá.com þar sem hægt að lesa svona önnur rök allavega sem að er svona kannski aðeins svona, hvað maður að segja, réttari og hérna fara meiri við staðreyndir málsins. En hvað var svona ótrúlega mikið að þessari stjórnarskrá? Eða hvað er að henni? Í svona að þú ættir að nefna í megin dráttum? Já, það verið að þyngja all stjórnkerfi, sko, með alls konar tillögum um að fólk komi hérna á, geti lagt fram frumvörp og eitthvað svona, það sem slið verið að eiginlega taka út svolítið, sko, að finna þyngraðisegluna. Það gerir allt flóknara, þetta gefur ákveðum svona hópum, kost á einhverjum svona uppþóttum og upplausnar ástandi og svo framvegis, sem ég ekki hrifin af. Og hérna, ég bara þannig að við kjósum til þings, við felum fólki sem við teljum hafa svipað viðhorf til málana til þess að setja sig inn í málin og þá má ætla það ef ég gerði það sjálfur var ég á svipuðum stað að það er þingið endurspegli eitthvað neginn kjósendur sem eru að kjósa það Þú ert þá væntanlega að tala gegn einstaklingskjörinu núna Það er bara algjör upplýft á þingið og allt þetta hugmyndur það að menn getur bara kosið hvaða flokki sem er einhverja einstaklinga þú mynd skapa algjörlega óstarfar þing þetta væri ekki stabíl sko. Hugsaðu að við verum hérna 63 einsmannsflokkur á þing ég meina það væri rosalega áhugast ég hef alltaf sagt sko flokkarnir sem þetta fólk lítur á sér vandamál flokkarnir og raunverulega öflugur og alvöru flokkar er forsenda alvöru lýðræðis í mínum huga Við þurfum að skipa okkur í flokka. Við gerum ekkit ein. Og þetta munum þetta bara skapa ákveðu upplust ástand, en sumir horfa á þetta einhvern veginn romantískum blæ, allir séu hvernig var óháðir öllu og því að auðvitað þingflokkur er líra sitt fyrirkomulega. Við erum ekki öll sammálið þingflokknum um allt. En stundum verðum að bara undir, sko. En þá ertu áfram í liðinu, sko. Og hérna, þetta á fólk voru erfitt með að skilja. Og þessi stjórnarskrá myndi þetta bara skapa upplausn bæði í stjórnkerfinu og allt þessu upplýsingar þarf að veita og allt þetta mun skapa alveg ótrúlega vanda og þess vegna ég að segja hún skaðilega hluta margt þetta bara meinlaust og hérna og svo hafa menn talað þetta sko hérna auðlindar ákvæði Já. Og hérna sem er halda það sé einhver forsenda þess að arður er farið til þjóðarnar auðlindinni þetta er allt einn miskilningur við stjórnum því bara pólitíkinn á snúmast um það hvernig við nýtum auðlindar á hverjum tíma og bindur það ekki stjórnarskrá það er bara mjög fráleitt og það er pólitíkinn snýst um það hvernig við ætlum að nýta þess auðlindir og með hvað hætti En svona það sem þetta auðlind þjóðarinnar og þetta plagg á að vera svona eitthvað grundvallar svona einhvern veginn sett hérna einhvern leiðavísi að því hvernig samfélagi virkar væri þó ekki eðlilegt að vera auðlind ákveð í stjórnarskráni? Nei, ég meina það er alveg hægt að hafa auðlind ákveð það bara skiptir einhver mál í mínum huga þú getur haft einhvern auðlind ákveð þess að þú segir auðlindir sem ekki eitthvað eigur séu eitt þjóðarinnar Hvað þýðir það? Ef þetta er sameign, sko, þá hugtaki sameign hefur þýðingu, sko. Nei, þetta eru þetta bara sameiginleg auðlind. Menn ekki að setja einhvern beinan eignarréttarstimpil á það. Þetta er bara sameiginleg auðlind. Hún ekki einkaeign. Þá stjórnum við henni. Stjórnvöld, löggjafinn, ákveðu þá hvernig skuli nýta hann með eitthvað hægt á hverjum tíma. Við gerum það bara grundið til fullveldisréttarins. Við þurfum ekkert að hafa hvorki í lögum nýja stjórnarskrá eitthvað svona beint eignast ákveð í þjóðin á þetta. Óþarfi, það er allt í lagi. Það er skaðlöst í þeim skilningi. En leiðu allar að ákveða stjórnarskrá, hvernig hún skuli nýtt,
til dæmis að ætlar að segja að hún á að vera þjónýtt þar að segja ríkisvaldið á sjálft á að reka og stjórna auðlindinni. Þá ertu bara komin í pólitík sko. Já, algjörlega og það náttúrulega eins og nefndi má hana að stjórnarskrá á ekki að spekla eitthvað pólitík, þetta var bara að vera grundvallar leikreglur og svo Þetta er bara leikreglur sem við komum okkur saman um glímum svo pólitík. Akkurat. Birta, þú varst að náðan líka aðeins varandi auðlinda ákvæði og hérna skal tala eitthvað uppboð og Jú, það svona eitthvað búið að tala mögulega að hérna útfæra þetta með uppboði á aflaheimildum hefur ekki viðreist líka að tala fyrir því eitthvað svo leis við svona vorum að spjalla með dagann og sem svona viðskipta og hagfræði nemar þá vorum að tala húst, gæti það ekki leitt til þess bara að verður umfram eftirspurn og þá fara þessi litlu aðilar af markanum og það verður bara fákeppni auðvitað verður það, það vita það allir þú ert ekki eins og læra hagfræði stóri vandi við þetta er hins vegar sá að þú getur ekki innkallað menn halda það með sitt í stjórnarskrá hérna sko þeir sem hafa veitt njóta líka ákveðna vendar þú getur ekki innkallað það bóta laust þú getur ekki ákveðið það ríkisvaldi getur ekki ákveðið það hafa hérna kerfi fiskveiði kerfi þar sem ég allt í henni fer og sagði já ég ætla hérna að fara að veiða ég kaupi hér kvóta fyrir miljard og fer svo að veiða á morgun og svo kemur ríkisvaldi heyrði ég ætla að innkalla þetta gerist ekki þannig sko sumt fólk heldur að geti gerst þannig það gerist ekki þannig vegna þess að sá sem hefur keift hana rétt til að veiða sem veiði heimildir í kerfi sem við byggum til sko. Sama ríkisvaldi nú spyr þá getum við ekki bara tekið tilbaka nei, nú spyr ég ekki sé svo allavega því ég þekki ekki alveg þessar veiði heimildir renna þær eitthvað tímann út þarst að endur nýja það eða Nei, þær eru ekki, sumir hafa viljað þessu eitthvað tíðamark á því. Já. Ok. Það er pólitík, sko. Eigum að hafa tíðamark og þá hvað langt. Sko, eða var alltaf að hafa eitthvað tíðamark, þá hefur þetta bara verið þetta, sko, það sem skiptir máli í sjálfutvíði, sem við náum sem mest úr auðlindinni, og svo hagkvæmur rekstur sem fyrirtækja, það er þetta sem skiptir okkur máli. Er fyrir sjáleiki, sko. Ef þú áttu í hættu það, að það bara allir þína veiði heimildir bara hverfi allt í þeim. Eða hverfettir þá er það lítill fyrir sjónleiki og það munur þetta setja þessa atvinnugrein í uppnám hagsmunir okkar er það þessi atvinnugrein sé öflug og sé samkeppnishæf á við önnur lönd og við þurfum ekki vera að greiða með henni eins og skattarorðið eins og í öðru lönd nei þá halda sumir að okkar hagur sé sá að veikja fyrirtæki með einhverju skattlækningu og gjöldum því þá kemur mest í ríkiskassa en það kemur að skapna lítið í ríkiskassan að þú veikir þessi fyrirtæki og þau verður ekki samkeppnis og við töpum mörkuðum og svo framvegis menn er einhvern veginn búin að setja þetta svona upp Já, kannski margir voru að reyðir út í þessar ultraríku fjölskyldur hér á Íslandi sem hafa orðið svo fyrir Íslingar alltaf verið fúlir út í fólk sem aukast sko. Já. En arðsemi í þessari grein er samt ekki meira enn í öðrum greinum og minna heldur í mörgum öðrum. Já, maður sér að tilmarka svona þeir sem hafa náð svona þokk mjög góðir arðsemi er að hluta til vegna starfsemið er í útlöndum. Þetta kannski fólk ekki að setja sig inn í að veita ekkit Flestar útgerðir eru bara ekki greiðin í narð. Þeir eru bara af því að gjöldin eru orðið að há. Þegar mennir eru að selja sig úr reksturum af því það er ekkit Það er engin arðsemi. Einmitt. Og þá þéttist hérna og fækkar byggðarlöðum sem hafa kvota og svo framvegis. Þetta er hættan. Og þetta mun örugglega gerast í einhverju uppbóðsleið. Það þú allar innkalla. Þú gætir hugsalega innkalla veiðiheimildinar á 20 árum eða 30 árum eða einhverju. Gætir hugsalega gert það og sloppið með það. En þeir sem veittu þegar við setjum á kvotakerfi Það voru einhver sem höfðu nýtt auðlindir, alveg svo sem við nýttu afréttir. Þessi nýting veitir þeim líka rétt sem að stjórnarskráni. Þannig að þegar menn allt í nákvæða taka af frjálsar veiðar og setja til kvóta, þá sögðu þetta stjórnlega spekingar á þeim tíma 1983. Já, þeir sem stunduðu veiðar síðust árin verða að fá kvóta.
stjórnarskráin gerir bara ráð fyrir því. En menn vissu ekkert síðan þegar framsali kemur að yrði svona mikil verðmæti á kvótanum. Já, já, einmitt. Og þess vegna verður rís þjóðin upp auðvitað afturfætna og segir byrju hér bara menn að bara fá hérna mörgundur miljónum eða þegar losið sér veiðiheimildur bara að fá beint í vasan og veiðiheimildur og auðlindin okkar. Ég skil alveg þau viðbröð, skilur. En þetta samt menn sem auðvitað kannski skuldu líka þess að 200 miljón sem seldu á en verður búin að vera á haustnum sko alla æði í útgerðin en látum þannig að liggja milli hluta þetta auðvitað þá byrjar þessi vandamál kringum fiskveiði löggjöfina og þegar framsali kemur og þá hefur ekkert nást neitt sátt vegna þess fyrst átti sáttinu vera svo að kem bara einfalt veiðigjald sem allir myndu borga en meðan hagnaður í útgerð þá náðu hann einhver sátt menn sætta sig ekkit við það að einhverjir Jón Jónsson sem þó tekur áhættuna öllum þessu veiðum og fjárfesti fyrir miljarda og tekur áhættuna að hann fá einhvern arð að þetta auðlindin okkar Já, finnst það ekki alveg kannski verið lægin eins og sagðir eru kannski Nei, en menn fara bara aftur sko þegar ég var ykkar aldrei allur sjáratur í fullkomin rúst eilíf var gengisfellingar bara það sem það bara vera rýra kjör okkar með hverju gengisfellingu sko. Eins og hagfræðinemar var vita við borgum þetta alls sko. En við þurftum að hafa sjáratur við það hafa eini gjaldri sem fengum sko. En manni finnst það svona að maður eru oft séð einhverjar kannski fyrirsagnir eða einhverjar fréttir að sem vera að segja einhver stór fjölskylda eða einhver stór lax í sjávarútunum sem að borga sér marga miljónir og jafnvel miljardar í arð Er það ekki svolítið svona þetta auðlind þjóðarinnar ætti þessi peningur ekki að fara í vasa þjóðarinnar væri það ekki svona eðlilegast Nei, býtu, sá sem stendur í atvinnurekstrum, sá sem tekur áhættuna hann tekur arðin eins og í öllum öðrum atvinnugrein skiltu einhver máli þó þjóðin í auðlindina meina þjóðin á vatnið þjóðin á það fullt af fólki atvinnurekstur sem nýtir einhverja auðlind í þjóðarinn Ísland allt er auðlind þjóðin á vatnið, það reyndar alveg góðu punktur hjá þeir já, já býttu aðeins meina Ísland, landið Ísland er auðvitað auðlind og það sameign okkar menn eru hér í atvinnurekstur og nýta það landa saman sko. Nei, ég bara segja það hvaða fyrirkomulag er það sem kemur hagsmunum þjóðarinnar best fyrir Það eru einhverjir sem vilja taka áhættu í þessum atvinnurekstri, leggja undir peningana, atvinnureksturinn sé sjálfbær, hvort það sé áttur eitthvað annað, það hagur þjóðarinnar. Hagur þjóðarinnar ekki geta skattet alla sem mest, það mikil miskinningur. En þetta eru þetta vandinn vegna þess að menn svo uppteknir þessu eignarhaldsdæmi. Þetta er eign mín, þjóðarinnar, þetta er sameign okkar. Þessi eignarétta umræða, ruglar okkur svo í rýminu. Það sem við erum að hugsa hittu, hagum minni er það að það sé hérna sjálfbara uppur út úr. Og það sé einhverjum menn tilbúin að taka áhættu. Þessi menn veit ekki hvort þau sem verður aflið næsta ári. Sko. Já, algjörlega, og maður sér það líka að arðsemi er minni í sjávarútveginum heldur en hljumst bara fjármálageiranum. Já, Pétur, akkur er heldur við að Samherji var almenningshlutafélag sem menn áttu hérna fyrir hrun áttu frá 1997-2005 allir þessi fjárfiskarsjóður lífur sér allt vildu fara út úr sjóðan þannig að þessir menn þurftu nú að skuldstu þessi enn einu sinni upp í rjáfur svo að kaupa þessar lífur sér og þessar fjárfist út við akkurri að þeir ætla að fjárfista í fjármála kera sem endaði við viti hvernig þannig að Samherji fer bara af markaði. Það svolítið góðu punktur að nefndir hana með sameignuna og vatni á Íslandi, það það sem ég ætla að koma í á. Mætti ekki þá að nota sömu rök eins og mikið að þessu fólk er að nota varandi sameignu og þessi eignin okkar og svoleiðis með mitt hana. Ég nú verið að selja íslenskt vatn, hana Ísland vatni. Var ekki hægt að berjast fyrir því að þetta alltaf fari í þjóðareigu og hvað er hana? Hættum að hugsa þetta þjóðareigu. Við erum bara að hugsa það að landið allt og auðlindnar séu sameign okkar. Eða séu sameiginlegar auðlindir sem ég nota frekar.
sameiginlega auðlindir, þetta er landið okkar, þetta er sameiginlegt okkur öllum og þessar auðlindir sem eru hérna. Við þurfum bara að búið til umhverfi að einhverju vilja nýta þetta land, þessi mið, til að búa til verðmæti. Sem betur fyrir höfu enn menn sem vilja fara í útgerð og taka áhættuna því, stundum hagnastir, stundum fara þar á hausinn. Alveg eins og öllum öðrum atvinnulist. En við getum ekki sætt okkur við það að það greiði sér arð. Að því við erum svo upptökið því, þetta er eignin okkar. Og það er auðvitað vandamáli sem umræða allir. Já, maður líka svona, ef maður les yfir söguna, nú var ég að læra í hagsögu í fyrra og maður svona las yfir sögu sjávarútvegsins. Hann hefur ekkit alltaf verið rosalega, hún hefur ekkit alltaf gengið rosalega vel. Það er kannski fyrst núna sem við erum að Já, það bara því að hún fór ekki að ganga vel fyrir en eftir að kóta, eða svo aðal eftir að framsalsheimildin að verða, þá verður meiri hagkvæmni rekstri og menn gáttu fara út sem voru þetta bara, kunnu ekki að reka þetta, þetta var þetta bara, veist, arður var miklu minni þó við veittum þetta tvöfalt meira á þorski, veist, 500 og 600 úrstón á þorski, við erum bara 200 eitthvað úrstón. Og mikil veiði en þetta var svo óakvæm þessa útgjöldin og svo mikil, það fóru bara allir að veiða því það var sagt markiði bara 500 tonn svo fóru bara hver sem og allir fjárfæstu í tóðar eða báti og reyndu að veiða og veiða og veiða þangt við að koma því 500 tonn eða hver sem mörkið voru og fjárfæstu ekki greininni óhagkvæmur rekstur sem kallaði þetta bara gengisfell og endalaus verðbólga og minna, ykkar kynslu kannski mann þetta ekki, en þetta var stöðu sko, Já, við minnum ekki eftir sem þetta bara virkilega góð punktur sem þannig komið, sko eins og allt sem ég segi Já, við erum allan saman að því en ég veit ekki með aðra í landinu Nei, það er nú vandamáli við þetta Það er manni Nei En ef við svona skoðum að hvernig staðan í dag það eru fjögur frumvörp svona einhvern veginn sem að liggja einhvers staðar sem varða breytingar á stjórnarskráni. Hvað er svona hvað er að frétta af því? Já, þau eru bara að fara, verðu bara í meðferð þingsins, kannski takað einhverjum breytingum. En var sko vandamálið það að stjórnarandstaðan mun ekki taka þátt í neinu að þessu vegna þess að þau eru bara dottin í þann gír að það er bara stjórnarskrá stjórnlagalags eða engin. Þetta fólk hefur engan áhuga á að komast einhverju niðurstöðu einhverju sátt. Já, manni finnst það svolítið svona út að eins og þú segir, þetta er alltaf allt eða ekkert annarkvort að samþykja hann í heild sinni eða bara ekki neitt. Já, svona nokkuð veginn, allt eða ekkert, já. Já, og svo að við töljum á honum hérna svona einstaklingskjör fyrr, hefur það einhverstaðar, nú veit ég ekki, hefur það einhverstaðar annarstaðar gefist vel? Hefur verið prófað einhver reynsla á þessu? Nei, þannig er fullt að einhverjum ákvæðu sem hvergi hafi verið prófað. Í þessi nýju stjórnarská sem menn kalla alveg sko stór hættulegt hvergi verið prófað svo dettur ykkur millu á jökul sinni og Þorvaldi Gylfa sinni að koma með þetta á sér, ég trúi því ekki að þjóðin vilji þetta, ég bara ég stór hefast Nei, mann finnst nú svolítið óþægilegt að við vissum að fara að vera eitthvað eitthva tilraunadýr að líðræði okkar fara að vera Já, þetta er bara einhverju hugmyndir manna um líðræði sko, veist sem ég held að sé bara, eins og sagt í gamla dag, gagú. En gott og vel, þeir geta haft að þá skoðun, sko. En þeir geta ekki heimfært upp á þjóðina, sko. Nei, algjörlega. En væri ekki möguleiki, nú er þessi undirskrið, að búa að vera undirskriftasöfnun og ég held að sé rúmlega 25.000 mann sem skrifundir að samþykja nýju stjórnarskrána. Væri ekki bara hægt að kjósa aftur, fara í aðra þjóðar En akkur er við að kjósa þessa? Akkur kjósa með eitthvað aðra? Sem þú skrifar? Já, sem ég skrifar. Nei, ég meina, veist, þetta er eitthvað eldgamalt plaggamal, sko. Akkur er að kjósa þessa? Hvað bara saminund allt öðrum aðstæðum og allt öðrum fólki og ég meina, come on. Við bara getum alveg bara samin núna nýja stjórnarskrá og kosið hana. Þá segja menn bara já að nei. Væri ekki hægt að gera það þó bara í staðinn bara að Jó, en byrju, það þarf engin nýja sjóttanska, það engin að byrja mann Nei, ég veist, í þessa 30.000 manneskjur sem eru já, já, eða tæplega 30.000 manneskjur Þá kjósa þau bara þannig til þings næst, ef þetta er svo mikið viljið þjóðar sem vilja bara þessa sjóttanska Já, bara sé já, það bara kýstu það
En eins og þú sagðir hérna áðan með að þetta sé einhver svona, við skrifum bara allt inn í núna sem er að því að hinn var skrifið í alltaf um tíðaranda, mann finnst svona eins og við tölum nú það áðan að stjórnarskrafan á ekki að endurspegla einhvern ákveðin tíðaranda. Nei, býtu, ameríska bandaríska stjórnarskrafan frá 1700 og súrkál, sko. Og hérna, hún um kerfið þeirra. Já. Og þeir hafa engan áhuga að breyta því. Mér að sumir hafa þá skoðun að við að hætta milla þingræði og hafa svona forstakostningar eins og í Frakklandi og Bandaríkjum þessi bara forsetni stjórnar og hann skipa bara einhverja ráðherra og hættir að vera þingbundin stjórn vill þjóðin fara að þanga? Það vísu ekki þessari stjórnarskrá en ég að segja, fullt af fólki sem telur þetta að vera gagnlegir í stjórnskipan minna allt í lagi ef eitthvað sátt í landinu að breyta stjórnskipaninni en þetta plagg var ekkit einhver sátt sjóðarinn, fjarri í lagi Hvað segir maður myndi koma allir innum bara 100.000 underskriftir eða eitthvað, myndi þá fara þú veist að taka upp á þingi að hafið eitthvað verið að 100.000 er ekki eins og helmingu kjósanda sko. Nei. Nei fólk bara kýst það bara það fólk á þing sem vill hafa þessa sjóðna sko. Og kýst svo aftur nýtt þing, eða vill það ennþá og þá bara samþykkja þessu Já, það eru voða margir sem halda kannski Þannig er stjórnarskrá, hún gerir ráð fyrir því að þetta skert svo Akkurat, það eru voðalega margir sem halda kannski bara að þessi þetta innlega stjórnarskrá á einu kvöldi Já, bara með einfaldu pólitíku meir hluta Já, en það er ekki Svona sáttmál er ekki einfaldu pólitíku meir hluta Akkurat, það er kannski það sem er svolítið galli hjá mörgum sem er að svona talsmenn þessa stjórnarskráð þeir halda að þetta sé hægt bara að gera fólk, þetta snýst ekkit bara stjórnarskráðan fólki fólk eru auðvitað bara í pólitík það allt í lagi já. En það notar þetta þess að fá fólk til þess að sé í pólitík gott og vel, bara gera það ég bara andmæla því, ég líka í pólitík já, það bara flott að gera það sko. Og því ég held að vera skalegt ef ég teldi ekki vera skalegt, þá væri ég ekkit kannski svona sjálfstæðisflokkurinn á móti einhverjum nei, öðrum nei, þetta er bara vinstri með sem er að koma með þessu stjórnarskó þetta er ekki sjálfstæðisflokkurinn tala við venni framsókn nei, ég er að tala sem er á móti, það er einhvern veginn eins og framsókn og miðjan tala ekki droslega það er að því að þeir segja aldrei neitt þetta fólk ef við erum framsóknum kannski einhverja stefnu eða einhverju hugmyndafræði nei, eins ágættu við erum sko en þetta fólk hefur samt hefur engan áhuga þessari stjórnarskó sko. Að tala bara ekki það frekar neitt annað ég veit aldrei hvað það er að fólk er að tala Nei, maður mitt svona og sjálfstaflokkur með sér komin í þann farfið að mörgu leiti að hann er hættur að tala pólitíska hugmyndafræði og einhverja sín við erum bara að verða eins og allir, bara eins og hverjar embættismenn fólk er bara hætt í pólitík Það er já, þessi flokkur er að fyllast það svona embættis Já, ég meina, þið sjáu það bara ég var nú að ræða við vinn minn í morgun sko sem benti mér á það, býtu, förum hérna aftur upp úr 1980 og svo voru hérna menn og konur aldrei svo 20-35 ára hverju voru það, það voru hérna Friðrik Sófusson, Sólveig Pétursdóttir Davíð Oddsson, Geir Horn fólk skrifaði endalaust pólitík og hugmyndafræði endalaust að hjakki hugmyndafræði sjáum þetta voru lítið í dag fólk er ekki að pæla svo mikið hugmyndafræði ekki pólitísku hugmyndafræði Nei, mann finnst það svona helst. Við erum alveg jafn sko, slagir í mínum eigin flokki. Þú veist við kannski ekki alveg slök og framsókn. eða þú kallar miðju, sem ég veit aldrei hvað þið er. En ég meina, það er ekki svo sjálfstaflokkur sem eitthvað sérstaklega hægri sinna fyrirbæri, sko. Nei, við varum sannlega ekki hægri sinna flokkur á amerískum skala. Hef ég heilt? Nei, ekki einu sinni evróskum skala. Sko. Ekki einu sinni evróskum skala. Nei, ég meina, sko, sjálfur er ég þannig að hérna, veist, ég svona þokkali blanda íhaldsmanni og hérna og frjálsindumanni, það segja að ég sem sé bara einstaklingunum bara að vera sem frjálsastur og bera ábyrgð á sig sjálfur líka þar alveg endi sko og hérna, en ég er ekkert að móti einhvern veginn að ríki haldi utan ákveðna þætt í samfélun og ákveðna þjónustu Nei, enda engin ástæða til Nei, bara engin ástæða til það er ekki eins og ríki með hvergi sko haldum einhvern sum þjónustu sem engin samkeppnir í Það er bara ágætt að ríki sjáum það fyrirkomulega. En ef við ætlum að vera einhverjum markaði, þá er ríkið alveg handónundur rekstaraðali, sko. Það er bara
Það hefur eiginlega bara fáránlega rétt sko. Það er bara margt sem ég segi. Já, nákvæmlega. Já, í aðalatri. Ég held að þetta sé bara komið í bíli bara Brynjar. Já, ég er nú rétt að hitna kallið. Nú, sko. Já. Já, ég, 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 ég ætla að segja, ég var líka bara hvað getum við að bæta í því? Nei, ég held að þetta sé bara flott. Já, ég held að vilja hvað sé bara vekja athygli á vefsíðinu stjórnarskrá.com þar sem að fólk getur lesið staðrætti málsins. Já, ég held að sé mikið að fólk kynni sér hlutina. Kynni sér bara fyrsta lagi stjórnarskrána. Kynni sér sko við hvað aðstæðum enn voru að vinna á sínum tíma, hvaða breyting er og hvaða þýðingum getur haft. Þessi stjórnarskrá leiðir okkur, sem menn kalla nýju stjórnarskrá, getur leitt okkur í algjört óvissu ástand og réttar óvissu á svo mörgum sviðum. Að því leiti er hún hættuleg. Ég byrð bara fólk að kynna sér þetta og fara yfir þetta. En fólk sem er sko kannski þegar skoðanir að upplaust í samfélaginu sé bara mjög hendut fyrir það, að það er þetta bara best fyrir þessu. Ég myndi geða líka, ég væri róttakur vistri maður. Já, það væri, svona, til þess að bæta þeim sinni, það væri svolítið áhugavert að sjá eins og þú talaðir aðeins, við erum búin að tala svolítið þess að eignaréttin og svoleiðis og þess að veiði heimild og svoleiðis. Mm. Getur ekki tekið þessi svona? Þú, eins og sagði, þú getur ekki tekið þetta af þeim bara inn og okkur? Nei, það er að því að það er stjórnarskrá í gildi, sko. Já, einmitt, einmitt. Sá sem nýtir og hefur nýtt auðlindir landsins, þú tekur það ekki af honum og allar til þeim sem hafa borgað svo fyrir það, sko. Nei, það er um það sem er segja. Og þetta menn sko... bara, já, ég má allt, ég á þetta. Það er ekki þannig. Nei. En fólk þarf að setja sig inn í þetta, svo auðvelt að segja fólk, ég á þetta, svo bara ykkur aðrir að græða því. Ég setti mig ekki við það. Nei, ég held að ekki að það ekki hendur. Nei, það er bara mjög auðvelt. Og, hérna, og menn er eitthvað líka þessu við það að leigja mér húsið og ég fengi ekki neitt fyrir það, sko. Það er ekki þannig, fyrst að er þetta skattlegt sko alveg til, nánast til döðs og hérna það fer mikið hluti af arðinum með beinum hætti sko, í beinum peningum til inn í ríkis sko. Og við erum kannski komin að hættulega stað í skattlagningunni en við erum bara svo upptekið af því að við eigum að fá arðin en við fáum að með öðrum hætti við öflugum sjálfsvistækjum. Þetta er svolítið á þetta, ég má þetta. Það er enn mitt, svona. Það er bara þannig. Herri, takk kærlega fyrir þetta Brynjar Níelsson og takk kæru hlustendur fyrir að hlusta á þáttinn.